Gunnstag with a corda is me sha ONP agus sha leabhar mheas agus an leabhar tá na mascaing inniu na le grá ó Úna agus sha leabhar scríobh Úna Ní Mhaoileoin nó go deimhin is litreacha nó sead a litreacha scríobh Úna chuig Evelyn nó Eileen ní sé umlan sular cé hiad daoine sio tá sé raibh rá leis an leabhar ach tá an leabhar seo arás an an grana go deo go bunasach taon Úna ar sais character amach amachí ar thuraisciúin iodáil agus fáin si blaise íontach don áit 1908 a fáin si chéad osach ach tugann si contas ar bhia agus ar chultúr agus ar bhuinte na hiodáile áitina éagsúla tarraingíonn si pictúrí beaga nó léiráidí beaga le dul leis an seo san siúd abair sin baile beag ar bhór sléibhe mar na bhíonn sa toscáin agus tugann si contas ar chuairsaí tangacha agus contas mar a haon si tá si feil an potadóireacht nó caile dóirt na rud aige mar sin a gcéirí potaí beaga a dhéanamh agus bíonn si dul chuig dánlainna agus galarathe agus bíolainna agus tá si fíor spéisiúil sais an tuiscint agus tá si sách dána mar héach freisin bíonn si gearán faoi gcuin agus rugar bitseach ní don go ní litríte ar an focail bitseach ach bí agus lín in íag agus si ar chun éigin agus 1906 28 cáhí go raibh sé sin scanalach ar fad ar fad cad le talarrá se is soir sé agus díal nó a muintear siúd sa a dain sé gé seo agus tá gael acu ní lín sé umlan solar céhé pop lúter right lumen sin tá sé raibh rotan sin agus tugann si contas éigin ar Úna ach ní tánig bhaisi sin an wahna an chéireach sin tas is contas ar cé na dhaoine a lúter sin litreacha ach ar bhealach ní sé sin an chéireach a chéirt ach den litreacha féin tá siad an granar an a spíol lán le hóla simúil agus tá sé an spéisiúil gael ó air na híise sin éiscint agus iad adul an leic le cultúr le bia agus le sais saolana éagsúil ar fad agus meiriceánaigh agus sasanaigh agus gearmánaigh agus gachéan sais duine i gceist thoghlann sin mar sin bhuaileann go mór le grá ó Úna i léamh má tá sé agaibh tá sé thabhraíonn deacair teacht ar mar leabhar agus sé cé ceirbhí Úna an bhfuil acu le Pádraigh Úna Ní Mhaoileoin níos agam Evelyn an duine de bhaintear thar sé agus díol slais ó Marcaigh nuair a d'éigean nó ó Hemhaointear í Éigeartaigh nuair a d'éigean ar bhealach is cuma ní an na mion san rí sin agam ach bhaimeá an sult as an leabhar agus tá dhá leabhar eile sa tre agus tá dar leabhar sa tre á léamh agam i láthair na huaire sin é an malat spaghetti agus is mac a deimhin agus an tríú leabhar sa tre ná sealt tanéis sin é bhuimse ar leabhar mheas an seo slán tá mbliana chuirde.